A me un po' vedevoli due che stanno a combinar Antico chiosco da russo, sovietici eh Io, chef, rubio, tu? Io, chef, rubio, tu? Io, l'ello, ce l'ho Ah, l'ello di Bari E non è perché russo? E certo, è rosso Vedi che berme non rosso? Pepite di cinghiale, braciolette di cavallino E pure la salsiccia a calla alla brese Ma è tutto da solo, vai? No Buongiorno Ma, però, ma, ancora tra la salsiccia deve carabbiare Col mangiare E fa un mangiare Da oggi una costata di cinghiale La bombetta con la pancetta di cinghiale Ma chi sei? Sono il podo Ah, ok, vabbè, a posto A posto Che mi fai mangiare? Mi faccio mangiare una costata di cinghiale Poi hai detto bombette? La bombetta con la pancetta di cinghiale Vabbè, intanto massaggio il cinghiale Ma senti un po', ma io vedo che c'ha il pelo il tuo cinghiale È col pelo bruciato Una ceretta, nera meglio Il grasso e il magro Un buro Buonissimo, eh? A me sta costata di cinghiale Mi ricorda la spugnetta quella gialla e verde Sotto Il grasso e il magro E il giallo E il pelo E il verde A Roma non hai visto mai chi scornò Non lo so che ha barri Sono la porchezza Mi hai visto il novato Non capisco niente, mangio Mi stai facendo vedere il fame E poi si mangia tutto Aroscio, scusa, comunque non mi sono presentato Chef Rubio Gaetano Russo senior e Russo junior Questo è piccolino Piccolino Gaetano, senti un po', io voglio una cosa un po' più sostanziosa Ce l'hai? Ma del doccio l'acqua Oh, sono da ora Sì, lo c'ho Le budelle, il cavallino Cavallino? Ma come hai messo a mangiare? No, non ho mai mangiare Non ho mangiato il ciò Ma che aromi da far vedere così è Ma come so? Al sugo Ma buonissimo Al sugo Sì, fa al sugo Fammi vedere un po' Ma guarda Questa è la braciola O braciola o ciola Si dice tutte e due? Alla parezza si dice il ciò Con l'italiano diciamo le budelle Le budelle sono le, diciamo, le Andrame di cavallino È chiarissimo? Sì, vedi come sono, vedi Ci sta a due Fuzza un pochetto, eh No, è proprio il profondo del ciò Però mangiare sono una cosa favolosa È davvero la fine del mondo Allora, ricapitolando Le budelle del cavallino Si chiamano chiole Sì Queste sono braciola Le braciola E dentro alle braciola Che c'è sta? Sale, pepe, rezzemela e olio Un po' di pecorino ci sento? È pecorino Ah, vedi che c'ho a sentire Aroscio sta a fare esperto con me Ma C'hai ragione All'olfatto Sembra sgradevole Però il sapore è particolare Orgasmico Mamma mia Voi li fate quelle cose a Roma? Aroscio, parla, parla Che su queste braciola di Andrame Mi sa che ci può scattare pure la sfida E ti vuoi sfidare com'è? Nulla di certo Ce l'ho ancora pensato Vabbè, dai, quando vuoi Stiamo a sfasciare di qua Sì, quando vuoi Ciao, Roscio Ciao